blisko wody, żeby się nie zamoczyć i będziemy kończyli. Dobra. Okej? W naszym sanatorium nad morzem każdy spacer to krok w stronę lepszego zdrowia. Ja nie mogę się schylać, już pani. Da pani. No proszę, przepraszam. Dobra, dobra, tylko tak wzmocnij. Dziękuję ci. Nie ma za co. Jakoś jeszcze pani pomóc? Jak ładna pogoda, to można zdjęcia porobić, ponagrywać, prawda? To panu przyjemność sprawia. Odpoczynek dla głowy. Ciekawe jest to, jak jeden dobry uczynek może zmienić poczucie humoru, jak dzień od razu stał się lepszy, bo ta pani zupełnie przypadkowo mnie zaczepiła i poprosiła, żebym jej zawiązał buta. Tak też uczyniłem, ale mój humor od razu się poprawił i chodzę tutaj od rana po mieście, bo nagrywamy pewną rolkę, mam zlecenie dla sanatorium, które już realizowałem wiele razy, więc nagrywaliśmy też dzisiaj taką rolkę, dlatego tutaj jestem, polatałem dronem, spędziłem poranek na plaży, mega spokojny. Ostatnio w komentarzu ktoś z Was napisał, że takie vlogi, silent vlogi i bardzo spokojne vlogi są bardzo relaksujące i bardzo fajnie mi się je ogląda, więc realizuję dzisiaj taki film. Jest piękna, złota jesień, bardzo dużo ludzi nad morzem, ale widać i czuć relaks, więc pochodziłem, nawdychałem się jodu, zrelaksowałem się i tak można zaczynać dzień. Godzina 12, wracam do domu. W ogóle jestem trochę smutny, byłem trochę smutny, no bo Madzia nabawiła się zapalenia ucha i strasznie cierpi. Ja pamiętam, jak ja miałem zapalenie ucha, ale ja też kiedyś miałem operację na jedno z uszu i gdy dopadła mnie ta choroba, niesamowicie cierpiałem i widzę po niej, że ona to przechodzi podobnie, mimo że takiej operacji nie miała, więc dlatego mój humor był troszeczkę słabszy. No ale wracam do domu, poczęstuję ją tą pyszną herbatką, którą robiłem rano i mam nadzieję, że jej się poprawi. Ja też później pewnie coś ugotujemy, coś zdrowego, bo mamy 1,5 miesiąca takiej sztywnej, warzywnej, zdrowej diety. Ostatnio był kebab, no teraz przechodzimy już na taką zdrową, warzywną, w 100% można powiedzieć dietę. Oczywiście mięso też będziemy jedli, tylko bez żadnych świńskich rzeczy i fast foodów, można powiedzieć. Później też mam trening, pewnie spędzimy ten dzień już w domu, ewentualnie gdzieś wybierzemy się może na spacerek z psami do naszego lasu. Spokojny dzień się zapowiada, piękny dzień.
told your friend you're not okay? And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray. You fade away. You fade away. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Got a buildup of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby,